Шупашкар ГЭСне мӗншӗн ҫӗклемелле? Кун пирки Чулхулара калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Атӑлӑн тури енче тӑватӑ ГЭС вырнаҫнӑ: Углич, Рыбинск, Чулхула тата Шупашкар шыв управӗсем. Углич ГЭСне юлашки эрнере пӗр ҫеккунтра 30-40 куб шыв килсе тӑнӑ. Рыбинскрине 260-350 куб. Карап ҫӳревне йӗркелеме вара 1000 ытла пулмалла. Ҫакӑ йӑлтах кӑҫал ейӳ тапхӑрӗ хӑвӑрт иртсе кайнипе тата ҫумӑрсем сахал пулнипе ҫыхӑннӑ. Кун пек йывӑр лару-тӑру юлашки хут 1979 ҫулта пулнӑ. Атӑл шӑпах ҫумӑрсемпе тата ҫурхи шывсемпе тулать. Пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ ҫеҫ ҫӗр айӗнчи шывсем. ГЭС специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫул типӗ пулни тепӗр ҫул та йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать. Пӗр ҫул ейӳ хӑвӑрт иртсен ҫитес ҫул вӑл вӑйлӑ килнине асӑрханӑ. Эппин, тепӗр ҫул Атӑл хӗрринчи ялсемпе хуласене шыв илес хӑрушлӑх ӳсет. Паян Атӑлӑн тури енчи ГЭСсен ӗҫне йӗркелесе пыма, навигацие тытса тӑма Рыбинскри шыв управӗпе усӑ курма тивет. Калӑпӑр, утӑ уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен шыв управӗ 900 куб таран шыв пӑрахать. Ҫапла майпа 2 метр ытларах тарӑнӑшлӑ карапсем те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен вара йӗрке улшӑнать. Пӗр вӑхӑт шыва 2 метртан тарӑнрах путакан карапсем ҫӳреме пултарӗҫ, тепӗр вӑхӑт чылай пӗчӗкреххисем. Рыбинскри шыв управӗ ҫапла майпа типсе юлнӑран туллин ӗҫлеймест. Унсӑр пуҫне карапсен те вӑрах кӗтме тивет. Паян Шупашкар ГЭСӗ ҫак улшӑнусене ниепле те витӗм кӳреймест. Вӑл 63 метр тарӑнӑш. Ку проектпа пӑхнинчен сахалрах. Шыва 68 метр таран ҫӗклесен вара Раҫҫейӗн Европа пайӗнчи шыв тытӑмне йӗркене кӗртме пулӗччӗ. Ун чухне Атӑл тӑрӑх ҫу вӑхӑтӗнче кирек хӑш уйӑхра та шыва 4 метра путакан карапсем ҫӳреме пултарӗҫ. ГЭСри шыва та пӑрахма тивмӗ. Карапсен ҫулӗ 7 ҫухрӑма кӗскелсе 326 ҫухрӑмпа танлашӗ. ГЭС пӗлтерӗшӗ ҫуркунне ейӳ вӑхӑтӗнче те ҫав тери пысӑк. Вӑл юхӑма йӗркелесе ялсемпе хуласене шыв илесрен упрать. Шупашкарти ГЭСа ҫӗклесен шыв управӗнче 5 кубла ҫухрӑм шыв калӑпӑшӗ ӳсет. Ку ҫуркунне шыва тытса тӑма, ҫулла вара ӑна кӑларса тӗрлӗ объектсене ҫут ҫанталӑк ресурсӗпе тивӗҫтерме май парать. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика.